Hey, how's it going, Fiji? You're on the Afternoon Snap with Josie. And of course, I've got more good hits lined up for you, so stay tuned for that. But right now, check this song out, man. It's Gorgon City coming at you, with Amity K, Ready for Your Love, right here on Today FM. I'm ready for the start of something new. I'm ready for your love. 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 Bula vinaka Fiji, I'm Josie, your host on the Afternoon Snap, every weekday from 12 till 3 p.m. right here on Today FM, today's hit music. I'm ready for my hands to touch the sky. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era na vosa bubului tiko na lewe ni palimedi ena siga Moniti. Tukuna na vulimora ki na palimedi Viniana Namosimalua ni sa toka na nanamaki ena kena mai tekivutaki na dabe ni palimedi ka rawa ni na saravi tiko ena FBC TV ena siga Moniti. E solia tiko na UNDP na iyaya ni veiqaravi ki na palimedi ka toka ena 1.5 na milioni na dola na kena isau vakailavo. E kaya na mata ni UNDP, Osnat Lubrani, ni ra vakaitavi ena kena soli na iyaya oqo na matanitu vakaIurope, Australia, Niusiladi kei Japani. Tukuna na iliuliu ni EU ena Pasifika, Andrew Jacobs, ni gacagaca ni veiqaravi oqo ena laveta na ivakatagedegede ni palimedi e Viti me kena itoka taudua e cake ena Pasifika. Ena rawa ni na tokitaki na manumanu susu ena minisitiri ni veivakayagataki qele kei na susu manumanu mai na yasayasa vaka-Ra, kevaka ena tomani tiko na kena vakilai na draki mamaca ena noda vanua. Tukuna na vakailesilesi ni minisitiri mai na yasayasa vaka-Ra, Vinesh Kumar, ni sega ni mai veiraurau tiko na ivakarau ni tau ni uca mai kea ena loma ni vica na siga sa oti. E dua na tikina e toka kina na ikauwai ni minisitiri, oya na kena sega ni veirauti na co bulabula me ra kania na manumanu susu ena minisitiri. E kaya o Kumar ni ra sa vakasalataki na dau susu manumanu mai na yasayasa vaka-Ra ena veika me ra taurivaka ena draki ka da lako curuma tiko ena kena qarauni na nodra manumanu. Vakaraitaka na FICAC ni sega ni rawa ni vosa ena vuku ni veivaqaqai ka vakayacori me baleti Laisenia Qarase. A mai tauca tiko o Qarase eso na vosa e vo e vica na macawa ki na veidigidigi ka veiyavalati ki na veimatatamata. A kaya taumada o Qarase ni sega ni rawa ni da raici vakatautauvata na lewe ni vanua oqo me vaka ni a soli Viti na Kalou ki vei ira na kawa iTaukei. E dua tale na tikina oya na nona kaya ni lavetaki mai na nodra iVola Tabu na vakabauta vaka-Islam na Koran, na naba na 135 kei na 136, me vaka e toka ena veva ni veidigidigi. Ena gauna oqo e se tiko mai Merika o Qarase ka sega ni dua rawa na nona ivakamacala ena tikina oqo. Ki na qito, mai toso vinaka tiko na nodratou qito na timi ni Viti ena sotasota ni Oceania Sevens mai Australia. Eratou vakadruka na timi ni Tahiti ena 64 kei sega, ka ratou qaqa vua na timi ni Solomoni ena 36 kei sega. Tukuna na dauniveivakavulici ni timi Ben Ryan ni tiko na veivanua eso ka dodonu me na vakavinakataki. Vei ira na gone yalewa qaqa na timi ni TFL Fijiana ena 38 kei sega vua na timi ni Papua New Guinea, ka ratou druka vua na timi ni Australia ena 24 kei 5, ka druka vakakina vei Niusiladi ena 24 kei 7. Mai cava e keri na vakalekaleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. मेरा चांद मुझे आया है नजर, ऐ रात जरा थम थम के गुजर। छाया है नशा मेरे आंखों पर, ऐ रात जरा थम थम के गुजर। रह जाए ना प्यासा मेरा प्यार, मेरे बाहों में भर दे मेरा यार, ऐ रात जरा थम थम के गुजर, ऐ रात जरा थम थम के गुजर। हाय मिर्ची एफएम पर मैं हूँ जितेन शांडिल। शामिल हो जाइएगा हमारे साथ to night show में, Monday to Friday from 7 PM to 12 AM. Mirchi FM, it's But you're never gonna get it, तेरे हाथ कभी ना आने।